Iya, ini jalan pinggir kali nih. Kalinya udah ini tahu udah mau meluap. Kayak mau ngebut nih. Ini bener-bener deres ini hujannya deh. Kalinya udah penuh. Iya, kalinya udah penuh. Kan ada wipernya. Nanti buang ke situ ya. Hah? Ke sana. Nanti dia turun ya. Nanti dianya turun. Tadi ada tadi tuh ada tadi itu apa? Mana? Itu yang tadi. Oh, itu namanya halilintar. Tahu halilintar nggak? Tahu, Bobo kan? Bobo halilintar ya. Iya. Halilintar itu petir kilat. Silat. Jadi kalau udah ada teret itu namanya Petir. petir. Kita harus Kebakaran. Bukan, itu lagi masak tahu. bulan. Digoreng Dadakan. Dadakan merah. Ya, biar cepat bersih. Ada mobil lagi. Itu ada gambar apa ya? Gambar apa ya?
udah ngantuk lagi. Tadi malam bobo jam berapa? Nungguin ayah pulang nggak? Enggak. Yang bikin cucu? Kayaknya sih Yang bikin cucu siapa? ibu. Saya sih yang itu nggak datang. Ada yang datang? Nggak datang. Ngaji ayah. Ngaji. Lama Tempatnya banget. tempatnya Pak Kiai. Lama banget. Masjid. Masjid. Azab. Azab. Ada tempat bagus banget. Kecil. Bawa apa itu ya, Dek? Bawa pasir. Petir. Ada petir. Halilintar. Halilintar. Itu kan itu namanya mobil Pickup. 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 Tapi kok kan biasa ya kan pickup kan anak SD. Oh, itu udah gede berarti ya. Iya. Kalau masih kecil ya rendah. Pickup. Pickup. Ah. Iya. Baju. Ada cermin ya? Ada apa? Batu. Kata apa sih? Iya, gede banget. Bagus. Bawa apa ya? Bawa Beras. beras. Ini yang bawa beras ya? Oh iya, yang box ya. Kalau itu mah bawa itu kali dia bawa batu. Ya. Coba. Pakai eskavator. Tarik-tarik. Kan eskavator kan kuat. Ada lihat di YouTube eskavatornya dibakar. Oh iya? Iya. Kenapa tuh dibakar? Orang itu rusak dibakar makanya. Tuh. Apa tuh? Pickup. Angkot. Angkotnya lewat. Mobil. Ada banyak banget angkotnya. Mobil sama pickup sama angkot. Angkot lagi. Truk lagi. Jadi pernah naik ini ya, naik angkot ini ya? Iya. Waktu ke mana ya? Pasar. Itu orang keceman. Sama itu kali waktu renang Ya waktu renang. sama siapa namanya temennya dia? Kakak Ryan Oh, sama kakak Ryan ya. sama Iki. Itu yang balap. Itu mau ada mobil box. Kubis. Ada motor. Biasanya di sana itu macet karena di sana ada yang minta-minta. Jadi macet. Nah, sekarang kalau hujan begini, kalau masih macet berarti bukan karena faktor yang minta-minta deh. Ya kalau masih macet berarti kan memang bukan karena ada yang minta-minta. Tapi kalau nanti nggak macet berarti penyebabnya yang minta-minta. Yang bikin macet berarti tuh kan. Ini
kan nggak ada yang minta-minta di sini, nggak macet. Ini biasanya di sini nih, ini di sini ada, Iya ada. ini di sini ada juga. Dulu yang di jalan tol itu macet itu ya. Di sini juga macet. Terus kalau lampu merah itu biasanya kan ada minta-mintanya ya ya. Ada lampu merah ya ya. Merah putih. Merah putih lagi. Di situ lihat di situ. Bola voli. Bola voli. Ini Bola basket atau bola voli? bola voli. Ini banjir dari mana ya? Banjir nih. Banjir nih. Bukan anjir ya, itu namanya becekan. Cekan. Iya. Ntar turunnya gimana deh? Kalau hujan, Ya lari. lari ntar basah. Kalau loncat. Pickup. Itu ada mobil ya. Ada mobil. Ada pickup lagi ya. Pickup. Itu ada truk. Mobil putih. Mobil hitam. Ah. Putih. Biru. Kuning. Putih.
itu ya, Hmm? angkat batu namanya itu. Hmm? Buat angkat batu itu. Oh.